Zdaj pa tako, dal bom posebno akcijo za to igro. Lahko, če donirate 10 €, lahko napišete, kjera noga gre na kjero polje. Se strinjate, punce? Ajde, gre se za otroke iz Ukrajine. Ok, se pravi, gledali boste, unka donira 10 €, lahko napiše, jaz sem, ko bomo vedeli, kjera. Na kjeri bo vrsta padla. Ja, unaka bo imela na vrsti, tako izkoristimo vašo, se pravi, imate levo roko, desno roko, levo nogo, desno nogo in barvo, kjerokoli. Tako da, evo, bomo dali takole akcijo, tako da to je to. Naj se igra začne. Kjera bo prva, verjetno ti, a ne, ker ona je že zmatrana. Ok, dobro. Ok, Tjaša, a si ready? Ja. Ampak veš, kaj sem jaz dojel? Jaz sem dojel, da to je bolj taktično. Moraš biti gibčen. Ja. Jaz nisem gibčna. Če imaš taktiko, stari, gladko prolaziš. Ok, smo ready? Ok, prva je tvoja. Leva noga, gladko, leva noga rdeča. To sem narediš korakac. To je čist, ja. Ok, dobro. A sem zmatrala, kul je? Ja, je vred, ja. Ampak moraš vedeti, da ona cel dan tu tle. Ja. Tako da ste 50-50. 50-50 ste. Ok, leva noga, zelena. Ok. Evo, zdaj ste čist kontra kot, tako da to je dober začetek, ok? Right hand, blue. Se pravi, desna roka, modra. Ok, dobro. Se je malo brla. Evo, počelo je. Desna roka, modra. Oh, shit, ok. Ok, lažje je zdaj zaenkrat, Tjaši. Čakaj, kako jo bomo klicali? Ok, klicali bomo po prinkih. Vrečič proti Kramarički. Kramarič. Bomo rekli Kramarič. Ok, right foot rdeča, desna noga rdeča. Vrečički gre zdaj easy. A da se nam šukakila. Oj. Čak se malo. Left foot modra, leva noga na modro. Ta bo bolela. Ja, ok, špaga skoraj. Ali naredi špago? Ne. Ok, pa je kritično. Upi, da ne boš morala levo nogo na rdečo. Pa si gotova. Leva roka rumena. Ona je čisto dobri. Kaj pa če imaš rdeča, pa si kaj? Ja, se en čez drugega. Ok. Leva noga zelena. A jaz? Ja, ti nazaj vrneš. Kramaric zdaj realno gre ful dobro. Right foot rdeča, desna noga rdeča. Ja, se že. Ja, ok, ne, naredimo še. A pustim? Ali da naredimo, da mora zamenjati lokacijo. Lahko pa malo zapletemo igro. Ja. Moraš zamenjati lokacijo, bravo. Bomo tako naredili, če imaš že, moraš nujno na drug spot iti. Ok, ja, strinjam. Left foot. Kje si, Matej, brat moj, hvala. Left foot rdeča. A jaz? Ja. Oh, fuck no. To pa je špaga zdaj. Dobro, da imaš te, da nimaš džins, če ne... Bravo, je na rdeči, dejansko. Ok, kjera je naslednja? To je na sredini, čakaj. Ok, imamo leva noga rumena. Ona ima ful moči v rokah, a veš. Dobre. Leva noga zelena. A jaz? Leva noga zelena. Jaz se kračka, veš, gor pa da. Leva noga zelena. Leva noga zelena. Ne, to si zajebala, tukaj zdaj ful moči ti uporabljaš. Školiko ti moči zdaj uporabljaš? Njele to ona čist v rokah drži zdaj vse. Fuck. Evo ga, right hand rumena. Right hand, ok. Kramarič ima zdaj prednost, nerealno. Nerealno. Leva noga rdeča. Leva noga rdeča. Damn. No, del dobro, da je res Spider-Man, stari. Leva noga modra. Ok. Obrnali bomo. Presežem jaz gor pa dol. Leva noga rdeča. Ok, dobro. Desna noga rdeča. GG, ok, to pa zna biti situacija, premisel počasi. Ta zna biti zajebana. Čeprav veš, kaj narediš, Kramarič, da za let vzameš in se pol držiš desno roko, da se podpreš. Se držim, ne? Ja, sem res, se imaš levo prej. Ja. Ma gor, jaz potrjujem, ma gor roko, ma gor na rumeni. Sam pazi, da ne boš premakala. Oh, shit. Ok, desna noga rdeča.
Desna noga rdeča. Ok, dobro. Oh my god. Leva noga zelena. GG. Jaz ga sem nazaj. Svaka čast. Belo Kranjc. V levo imam Freja. Tako prej. Ja. Čakaj, to je na sredini. Ja, tako prej. Spet sredina. Z eno že. Ok, desna noga zelena. Kva? Knile. Noro model. Ok, desna noga zelena. Ok, dober, to ti je dober. Ok. Vse si cool. Leva roka zelena. Desna roka zelena. Ok, dobro. Leva roka modra. Ok. Desna noga rdeča. A moja desna. Ja. Ok. Leva noga modra. Ne, ok, rotiral se je. Sežal zrotira, kaj žabite. Leva noga rdeča. GG. Čakaj, a leva roka ona ima Frej levo? Ja, jaz imam Frej. Ok, pol ne, realno, še zmer si v igri. Jaz sem mislil, da je izgubila. Leva roka zelena. Ok, dobro si to, labi šla od spodja, le. Sej to, čakaj, zdaj. Zdaj bo leva roka modra. Desna noga rdeča. Ok, Moš premakniti. sem prestavila. Ok, dobro. Desna noga zelena. GG. Ok, dobro, rešila te. Desna noga modra. Zaenkrat je cool. Desna noga modra. Desna noga modra. Gotovo je, konc igre. Ona more desno nogo dati na modro. To pa lej, ona ima tle roko. Ne more, more čez njo, pod rito njeno moraš iti. Ja, pod rito edin. Edina opcija ti je pod rito. Ne moraš mogla, ne. Ksenija, Tjaša, posluš me. Ksenija, Tjaša, ti boš nujno, edina opcija ti je pod njeno rit, ne zabavam se, ker tukaj boš presekala svojo roko in boš pustila znak. Ja, to ti je edina opcija, pač realno. Ampak zdaj GG, evo ga. Gotovo. Zdaj, ti se kar naslanja na noga, se ima ona vod zadrži. Ker drugač bi izgubila. Ok, dobro. Se ne vidi. Leva noga modra. Ja, jaz grem, Zasedena ti je ta. Ne! A se zajebavaš? Kva? Trollgang, stisam te like za ta kontent, mi Slovej, ne zajebavite se. Kva pa jako. Leva noga rumena. Leva noga, še ala naredi špago. Ja, dotakala je. Ti ba, a lahko špago narediš vrečič? Ne moš. Desna noga rdeča. Čakaj, desna noga rdeča, te bo zdaj malo lajšalo, okej. Ampak lej, čet, morate razumeti, da bo zmanjkalo energije. Desna noga rdeča, zmanjkalo bo kondicije eni. Desna noga rdeča. Damn! 0-3 javi! Ne grešam! Plavi, ok, star, gremo. Tjaša! Era pizdarija pred! Ne, to ne vala. Bomo prvo dal. Bejš! Tjaša, dve bomo dal, kaj je doniral 20 evrov. Tjaša, prvo gremo, ena noga na rdečo. Ena in druga bomo pa druga more pa na zeleno. Bomo od njega poslušali, damo kjera leva ali desna, ni napisano. Desno, se pravi desno nogo na rdečo. Ok, morala boš spremeniti. Tjača obe noge na rdeco, roke pa na zeleno. Desno nogo na rdečo. Ok, in kaj je bilo v donaciji, kjera roka, na kjero barvo? Čaj, da vidimo kjera, da vidim kjera roka. Zdaj bo pa vrečiš morala. Desna roka na zeleno. Imam že. Ne, vrečiš, ti si že prej. Ti zdaj moraš, desna roka na zeleno. Tako, ja, tako. Evo ga, Medvešek, hvala ti, brat moj. 20 evrov. Kao, Tjaša, lahko sem popraviš. Left foot zelena. GG. Ja, ti imaš roko, Frej. Ti imaš roko, Frej. Še vedno imajo levo roko Frej. Ja, sem res. Kot drugi. Left foot rdeča.
Moraš spremeniti, left foot rdeča. Vrečič. A ja, Ne, left foot. A ja? Ja, left foot. Zdaj pa sklece ga. Right foot zelena. Zakaj tebi še leve roke ni? Trollgang, Kramarič nima še leve roke sploh. Kjero sreča ima? Vidiš, to je pa sreča igre. Left hand rdeča. Ok, tukaj je pa zmanjkal. Gotovo. Model, ta poza je another level. Desna noga na rdečo. A jaz? Ti, ja. Se sem vračam nazaj na te pozicije. Right foot rdeča. Ja. Ok, konc igre. Šahmat. Ona mora zdaj dati desno nogo. Ja. Ne me jebat! A se sprdaš? Kva? Kje si progurala to nogo? Ok, gremo naprej. Desna noga na rdečo. Jaz sem zamenjen. Op. Kramarič pada. Desna noga na zeleno. Ne. Čekaj, desna noga. Ja, tale. Ok. Kva? Ne, padla bo, ni šans. Kva? Kako to drži? Kva? To može. Ni šans. Leva noga rdeča. Ok, dobro. Svaka čas držite tudi tako, da se, a veš kaj mislim. Right hand green, desna roka zelena. Ok. Evo ga, jaz mislim, da je Medvešek to hotel. Neki tazga je napisal. Suđeno je bilo. Ok, right foot rdeča. Sem se nevidja, igra kolo. Left hand zelena. Ko ima tri kondice, ko la držite človek? Majke mi, na sredini je bilo. To je vse psiha. Right hand modra. Kdo ima hand? Ti še nimaš leve roke, kva? Dvignila sem. Ok, dober, sem poravnala sem se. Left hand rumena. Model, enkrat vam mora zmanjkati oči, stari. Ko imate še? Left foot rdeča. Leto spet. Ja. Kramarič ima srečo na svoji strani. Right foot rumena. Ne. Ja, ta je. Right foot modra. Model. Left hand zelena. Ona je. Ne. Ok. Left foot modra. Leva noga na modro. Bam. Left foot rdeča. Model. Kako je to mogoče? Right foot zelena. Right foot zelena. Čakaj, donacija. Čakaj. Ne, stoj. Leva roka rdeča. Bomo kar levo roko rdečo uporabili. Z-Place. Moramo te poslušati, ja. Leva roka, se pravi leva roka rdeča. Ja, ok, evo ga. Z-Place je Kramarič, klikar leva dol. roka rdeča. Zdaj je izenačen, evo ga, zdaj se začne. Left foot rdeča. To boš ti. Ok. Right foot rdeča. Fuck, ne, no. Left hand modra. Alright. Kaj je bilo, a si zmatrala se počasi? Čakaj, na sredini je. Right foot zelena. Model kar še zmer ni. Nismo še tako. Right foot rdeča. Ok, cool. Ok, ej, ti si bo zlomila hrbtenico. Ja, ne. Zlomljena. Right foot zelena. Glih tele, jaz ne moram verjeti, ta igra kada. Right foot rdeča. Noro, čakaj, dobrnem. Right foot rdeča. Kaj ste vse rdeče zafilali model. Zdaj, če ena rdeča pade, ste izgubili. Ena je izgubila, fiks. Na live-u? A res? Right hand zelena. Prešaltala, stote na toto. Ok. Dobrodošli Instagram live.
Koliko je gledalcev na Instagram live-u? Prvič vam na Instagram live stream. Koliko vam na Instagramu gledalcev? Prvič vam na Instagramu gledalce. 285. Ok. O, dobro, ni slabo za Instagram, ni šok. Ni šok, dobro, vsi gledajo na YouTubeu moji gledalci. To je najboljši komentar. Prvi komentar je bil erotika v živo z dovoljenjem. Kjer je vodale. Ok, kdo je zdaj? Sem jaz. Ok, left foot modra. Left foot, ja, sem že, fuck, ne. Evo ga, left foot modra. Zgubila je. Ja, težko. Kva? A si nor? Maradona! Brat! Ok, tam bo zdaj, evo. Right foot rdeča. Tresi, ha. Noro. Left foot modra. O, rešila se, igrce na Kramaričevi strani. Leva roka zelena, Tjaša. Leva roka zelena. Čakaj, kjer je zdaj? Ja, ti. Ok, leva roka zelena. Evo ga Šmergut, rekel si. Zdaj, če boste pisali, pišite, za kjer osebo gre, ker so obe Tjaši. Leva roka zelena, Tjaša Kramarič. Tako da morate za obe Tjaše. Right foot rdeča. Je kaj vojna, Rio Mare, hvala ti! A si dala? Left foot modra. Čakaj, kje pa vaš? Ne, ratali je. Je kaj vonja. Ratali je. Right foot rdeča. Že tretjič. Oh my god. Jaz ne moram nekera borba. Maradona, da raj pište, kjer je da dajo. Raj pište za 10 evrov, kam da dajo. Left foot rdeča. Ja. O ne. Majko, ratali je, ne moram verjeti. Tresi, ha. Right foot modra. Ok, dobro. Right hand rumena. Ok. Dobar trening so naredili. Trening, ja. Right foot modra. Yes. Ti boš morala spremeniti, ja. Tlej se boš morala, se boš... A to ta modra je fraj? Ja, je frej, ampak njeno peto malo jo boš zdaj porivala. Ok, dobro. Right foot rdeča. Ne boste moram verjeti, hva so gibčne obe, svaka čast, stari. Iskreno ste me presenetili, sem mislil, da boste prej padle. Left hand zelena. Ok, bravo. Right foot zelena. A jaz? Ja. Oh my god, ne, nisi valjda naredila ta preobrat. Oh, shit! Oh, ne. Sem da dam takole malo. Ja, dej sem malo. Evo ga, takole. Ok. Ne moram verjeti. Left foot modra. Zdaj bo pa right hand, ne vem kva. O, ne. Right hand je kritična, ne. Left foot modra. A bo? Zamenjala sem pač. A bo? Čakaj. A ja, fora je da, Liša, hvala ti, fora je da ima tako noge, ne vem, kjer leva, Kjer leva, desna. Ja, realno. Ok, right foot rdeča. Oh my god. Left foot zelena. Left foot. Stari, kako švica na konc. Ok, left foot rumena. Ne moram verjeti, kjera borba, kaj tazga nismo pričakovali. Troll gang. Left hand rumena. Ta bo bolela. Ok, ta je malo. Ja, malo boli iskreno. Malo že vse boli. Right foot modra. Ok, samo daš. Left hand rumena. Že spet. Čakaj, sem kam je boš dal. Svaka čast. Sreča. Right foot modra. Ja, ne, ta je desna. Left hand rumena. Ok. Kjero srečo imate, ne moram verjeti. Ej, to pa je. Left hand rdeča.
Čakaj, jaz? Ja, left, ti boš moral nazaj zdaj. Bravo, bravo, bravo. Da, kjer je pa zmanjkalo ve kondicije prej? Left foot, rumena. Left foot, Kramarič. Bravo, bravo, bravo. S tem si lahko še pomagaš, na peto si usedeš, realno. Si se. Vidiš, taktika je tle, stari, ful je sreča. Left foot, modra. Left foot, modra. Right hand, rdeča. Ok, dobro. Ha? Ne, se je, ona promakne se. A left foot, modra. Čakaj malo, left, čakaj malo. Ta bo zdaj moralo rikvrc. Ok, GG. Lahko se naslovim, še veš kao. Zamislim vse, da sem jo. Right hand, zelena. Modelno, what the fuck, right hand, zelena. Ja, ti imaš že right hand. Jaz tisto, kar zgubljam feeling, kjer je leva, kjer je desna. Right foot, modra. A jaz? Ja. Ko še ni padla! Kaj je to, no? Right foot, zelena. A ne, čakaj, to. Bravo. Left foot, modra. O, ne. To smo zdaj nazaj na ti. Ja. Right hand, rdeča. Tle boš ti morala zdaj prekrižati. Ja. Ok, come on, ena bo zmagala. Left hand, zelena. Ok, zdaj si je spet polajšala. Left hand, modra. Fuck, no. Oh, come on. Right foot, rumena. Del, kaj je to? Zdaj sem v nizkem štartu. Left foot, rdeča. Ok, ta boli zdaj. Zdaj Vrečič trpi. Left foot, rdeča. Zdaj si pa res v nizkem štartu. Lej, Mike, pripravljeno za šprint. Zamislil si zdaj Kramarič za šprintal v ta TV, tle. Left hand, rumena. Kva? Ok, dobro. Right hand, rumena. Oh my gosh, a se hecaš. Left foot, rumena. Ok, Gucci smo. Ti v nizkem štartu. Left hand, modra. Ok. Right hand, rumena. Ne, right hand, rumena, ja. Ok, dobro. Right hand, rdeča. Le, kaj so na identični poziciji, meni se zdi. Skoraj, ja. Left foot, modra. Leva noga na modro. Ok. Left foot, rdeča. Ta obolela malo. Ta malo boli. Jaz sem mislil, da je kontra noga. Left hand, modra. Model. Right foot, modra. Oh my gosh, modela se hecaš, model. Come on. Ok, left hand, modra. Ok, zdaj so modre vse zasedene skoraj, modela se hecaš. Right hand, modra. Modra. Vse so na modri. Right foot, rdeča. Ok, Vrečič, to boš pa ti. Jaz imam. Ja, ti imaš. Na rdečo, desna noga. A je desna noga na rdečo? Kje? Kje? Samo obrne se. Ok. Right foot, zelena. Oh, shit. Right foot, zelena. Ja, Ok. tako nekako, no. Right foot, zelena. Oh my. Left hand, rdeča. Čakaj, to boš ti morala. Kje, modela, se hecaš. Right foot, rdeča. Kjer je right? Oh my god, modela, kva?
Right hand zelena. Drsi. Ok. Čakajmo, to je nemogoče. Ja, model. Ja. Left foot zelena. Left foot zelena, evo ga, GG. Ok, ta bo zdaj kritična. Ta bo zdaj kritična. Right hand rdeča. Modelno, kva? Spoj ne moreš zavezati, le model, ker vse zadanejo. Left foot modra. O, majko moja. Ja. Right foot modra. Zgubila je! Svaka čas. Tjaša vreči zmagovalka. Ampak ti si obe ste zmagovalka. Stari moj, tole je pa konc delovalo. O, model. Po mojem pol ure še zdaj. Noro.